Rubin, diolch yn fawr am y croeso cynnes mas fan hyn ym Portiwgal ac am le i baratoi ar gyfer y ddwy gêm gyfeillgar yma. Ie, mae'n anhygoel, mae'r hael mas, mae'r boes gyd yn gwenu, y môr oed fan'na, mae fe'n lle anhygoel a ni gyd yn edrych ymlaen i'r gêm, really, so. A be mae'r diwrnodau diwethaf yma wedi bod fel, Rubin? Shwt mae'r egni ymysg y tîm, achos yn amlwg y tro diwethaf i ni weld chi, oedd yr holl siom o golli i wlad Pwyl. Fel tîm, fel i chi'n teimlo? Mae wedi bod yn neis i dod yn ôl mas fan hyn, fel ni wedi dweud, mae fe'n really hyfryd mas fan hyn, so mae pawb yn gwein ar gwyneb nhw. Ni wedi fel trio roi'r gêm diwethaf yna tu ôl ni nawr a edrych mlaen i'r dyfodol. Mae'n ymarfer, mae pawb yn llefydd ffysegol gwannol, fel fi wedi gorffen nawr am mis, so fi wedi cael amser bant, ond mae rai boes jyst i gorffen fel wythnos diwethaf, so mae pawb yn llefydd gwannol yn ffysegol, so ni'n gwneud cwpl o sesiwns yn paratoi pawb, neu'n siŵr bod pawb yn teimlo'n dda yn y corff nhw, a ni'n paratoi am y gêm yn rili dda. O ran Rob Page, Rubin, beth yw'r neges mae fe wedi rhoi i'r tîm wythnos yma? Mae fe wastad yr un peth, ro popeth, mae Cymru yn rili pwysig i pawb fan hyn, so ni wastad yn rhoi popeth i Cymru, ond fel ni wedi dweud yn gynharach, i trio roi'r gêm na tu ôl i ni nawr a edrych i'r dyfodol. O'n wedi cael meeting bach am fel ni wedi chwarae, ffom neis sut ni wedi chwarae'n gêm, a oedd yn edrych rili dda. Mi'n credu smo'n wedi colli gêm yn 90 munud am blwyddyn, really, so mae popeth yn mynd yn y ffordd gywir. A mae lot o dod i'r tîm a mae pawb yn edrych ymlaen dyfodol, really. So. I ti'n bersonol, Rubin, pa mor braf yw i fod nôl gyda tîm cyntaf Cymru? Mae hyn really nice, really nice. Mae'n ble mae pawb eisiau bod, fi really wedi joio amser fi dy'r under-21s, ond mae hwnna lle fi eisiau bod a mae fe'n really nice dod nôl, mae dod nôl i'r lle mae fi wedi bod yma cwbl o weithiau dy'r tîm cyntaf nawr, a mae'n teimlo'n really dda i bod nôl yma, really, so pan ti'n edrych nôl ar y cyfnod o fynd nôl i ware i dîm dan 11 Cymru, jyst pa mor gwerthfawr ti'n credu oedd y profiad yna o ran dy ddatblygiad di? Enfawr. Oedd yn amser caled i fi, da Caerdydd a hefyd y Cymru, o'n i ddim yn chwarae lot, a oedd yn credu y peth gorau o'n i'n gallu gwneud ar y pryd na, fi wedi chwarae lot o gêm, a lot o munudau, really joio, boes gyd yn gret, mae'r staff gyd yn gret, a o'n i jyst i dechrau joio pêl-drod really eto, so oedd yn beth rili pwysig i fi, a fi'n credu oedd wedi helpu fi lot am yma, a hefyd gobeithio helpu fi lot yn dyfodol, so oedd yn really pwysig i fi, a fi really wedi joio fe. Ond o ran Matt Jones, jyst faint o help mae fe wedi rhoi ti yn ystod y cyfnod yma? Mae fe wedi bod yn gret i fi, mae fe'n galw fi, mae fe'n texo fi, mae'n gwneud yr un peth ar boes arall hefyd, mae fe wastad ar y ffôn yn siarad â ni a keeping tabs on us, fel maen nhw'n dweud, so mae fe wedi bod yn really dda â ni, ond oedd wedi helpu fi yn fawr iawn pan o'n i eisiau help, really, so oedd wedi bod yn gret da fi. Pan ti'n edrych ar y garfan yma, lot o wynebau newydd, chwaraewyr ifanc, ond chi gyd yn nabod eich gilydd yn dda iawn yn amlwg, achos chi wedi ware gyda'ch gilydd. Yw hwnna wedi dod â rhyw fath o egni ffres i'r tîm, ond hefyd yw wedi gwneud pethau bach fwy cystadleuol, achos chi nabod eich gilydd yn dda iawn erbyn hyn? Mae fe'n really dda, fel mae boes newydd wedi dod mewn, rhywbeth to prove fel. Nhw wedi bod yn rhoi mewn yn ymarfer am yr boes hen ac wedi gweld hwnna. Mae fe jyst yn rili dda cael cymryd sgwylio o'r boes mwy senior yna sydd gyda'r experience, wedyn y boes ifanc sy'n eisiau'r success maen nhw wedi cael, really, a'n hungry chwarae'r tîm cyntaf. So mae fe wedi bod yn rili dda i gweld y cymysg o'r boes i gyd, a mae fe'n rili nice gweld boes ifanc a boes hen yn gyd yn chwarae yn gilydd. So mae fe'n mix da ar y mynydd. Tro diwethaf nathon ni weld ti'n ware i dîm cyntaf Cymru oedd yn erbyn Lloegr mas yn Cata yng Nghwpan y Byd. Pa mor special bydd e i roi'r crys yna nôl mlaen wythnos yma, Rubin? Mae fe wedi bod yn amser hir, really, ond lot o gwaith di mynd mewn iddo fe, a fi wedi rili trio dod nôl i lefel o'n i at y pryd yna yn y tymor, a fi jyst yn rili edrych mlaen i fe. O'n i wedi chwarae mas mewn dy Caerdydd flwyddyn diwethaf, o'n i rili joio fe yn pre-season, a nawr i gallu chwarae yma dy Cymru a ro'r shirt nôl mlaen, fydd e'n rili dda fi wedi bod yn edrych mlaen iddo fe. Rubin, diolch am dy amser a pob lwc wythnos yma. Diolch yn fawr iawn, diolch.